Ekeombe kia Brothers Keepers nigo rituko ria rero giatarera chiamate isato ase ensemo ya Kiamabundu, eward ya Kisii Central ime y'ecounty ya Kisii na gokonya ase ogosibia abana be chiamate echi, kobaa chianga na kobagorera ebinto biogotumia nyomba. Amarieta igo nkorokwa Naomi Omboto Barare, korwa West Mugirango Ting'a. Igo onde oyomo bw'ababwatani b'ekeombe gekorokwa Brothers Keeper Kenya. Brothers Keeper Kenya kebere kegegokonya abanto gusii chinsemo ao ao ababwate oboremerwa, mono mono chinka chiria chibwate obokong'u bwe chinda, ngosibia tore chinda naende twarora ekero emete ase omochie oyio twatema kobakonya, kobakonya tore chianga, ekero twarure kobasi. Ekeombe eke nigo kerengete ase okoreta oboamo ase abanto goetera okobakonya na kobagororokia chinkoro. Boigo nigo bakorusia chinda ase abana na abanto abanene. Omorembe na omogoko bw'abana aba nigo ore omogoko ase ekeombe eke. Nigo ere buya ekero togosangana baria batari kwenyara, erio gokinia oboamo egati yaito. Nashukuru Mungu ase eng'encho twaikire ekero eke iga, rituko buna eri ekero twachire korwa obokonyi boke igo ase amati eye iga, eyio twacha korora koeneki ng'a nabarabwo they are finishing their year in style. We did come the gocha ase omochie oyo ase eng'encho ng'a one, Nyasaye otorendire. Omwaka oyo na omwaka omokong'u orenge. Banto mbarara, people had money but they went, people had ability but they went. All in all, egento ntagete gosaba ng'a Nyasaye tata atosesenie twensi. Thank you Brothers Keeper Kenya ase eng'encho yogokora aya kera chingaki. Brothers Keeper Kenya na ekeombe gegokonya abanto ao ao baria baremeire ase enchera eyemo, we clothe, we feed, we motivate, we educate. and we give health assistance gochia ase abanto bare iga abanyakiombe aba iga bare korwa Gusii engima that is Kisii and Nyamira counties nigo tokogenda kera ase kera omotienyi tobwate at least emechie ebere tokogenda toeneki ng'a we've done something. Naye ekero okore omwaka brothers keeper gegokoganeria okore buya naye do something konya omonto oywo. otenyare, tari ng'a ase eng'encho atenyare eng'encho ase eng'encho Nyasaye okoeire onyare koenana buya igo. Togenderere gokora aya iga, naende nabaganirie amaya, baria mwensi pi walioshirikiana katika kufanikisha haya, may God bless you. Ruth Aluda, Getembe TV.